Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d rruz ad ssewweɣ di lfur avec une béchamel, yakk d une sauce. Ad xedmeɣ s lebṣel, tfelfelt, ṭumaṭic, et cetera. Yakk les ingrédients nniḍen. Zwareɣ tura nekkini di rruz, ddmeɣ-d daki sin lkisan n rruz, ssardeɣ-ten mliḥ mliḥ, ǧǧiɣ-ten akkaki deg waman si ṣṣbeḥ. Akka s sswayeɛ 3 qbel ad tebdu asewwi-ines. Aql-i ǧǧiɣ-t deg waman akkaki. Tura ad t-ǧǧeɣ netta d aneggaru, arma rriɣ-as i la sauce ad teww. Ad teḥwiǧem daki snat tbeṣlin, daki d tibṣelt i ssewweɣ rruz deg-s. Daki snat tbeṣlin, snat n zurdiya trapim, yiwet n tfelfelt ad tgezmem en petits dés. Daki sɛiɣ snat n ṭumaṭacin râpées, sin n Jumbo, cube de bouillon. Txeddmeɣ deg uxxam, ad wen-serseɣ le lien-ines. Ad zwireɣ deg wiki, mbeɛd ad uɣaleɣ s ayen nniḍen. Zrudiya tt-id-rapiɣ s tmecṭuḥt-agi. Akka. Iwakken ad teww, iwakken ur d-tettban ara. Arrac iwakken ad teččen. Yerna ad tettak un bon goût. Hada. Akka kan tili. Attan tfelfelt amek i tt-id-gezmeɣ, en petits dés. Aql-i qqimeɣ-d zzit. Qqimeɣ-d tlata tjeɣlin. Ad smireɣ snat tbeṣlin akka d timeqqranin. Tura mi sellaw akkaki lebṣel, rniɣ-as-d ɣer daki 250 gram uyaziḍ en petits morceaux. Waki mačči obligatoire, ma yella ur tesɛam ara ayaziḍ, ur txeddmet ara, ad d-yas bnin ɣas bla ayaziḍ. S lxeḍra-yaki yakk d uyennat. Yakk les cubes de bouillon-yaki. Ad s-d-uqmeɣ lemleḥ. Yiwet n tejɣelt akka n ifelfel aberkan. Akka le gingembre. Akka le curcuma. Akka lkemmun. Akka tijɣelt ifelfel azeggaɣ. Bdan ɣer daki zrudiya-nni. Ifelfel. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin akka cwiṭ. Ad s-ternu yiwet n tejɣelt n ticcert-nni n ṣṣber. Aql-aɣ di lweqt n ticcert. Tzemrem ad tesxedmem. Ad wen-serseɣ le lien-nni, la vidéo ukessar. I widen ur tt-nesɛi ara, tzemreḍ ad trapiḍ xemsa ar setta n tfednin n ticcert. Ad s-d-rnuɣ tura ṭumaṭic. Ad tt-ǧǧeɣ ad tefsi akkaki. Mbeɛd ad teqliɣ. Tura imi qlin yakk isufar-agi i d-xedmeɣ daki, ad d-ddmeɣ sin kisan n waman. Ad ten-smireɣ. Mbeɛd ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Ad s-d-rnuɣ lkas wis sin. Akka. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yeww. Tura ad uɣaleɣ ɣer la béchamel. Aql-i ssefsaɣ-d daki yiwet n tejɣelt tameqqrant n wudi. Ad s-d-rnuɣ snat n tjeɣlin n lfarina. Ad tt-qliɣ yakk akkaki lfarina-yaki, i wakken ad tibnin. Heggaɣ-d nnefṣ litr n uyefki. Akka. Ur tt-ǧǧat ara kan ad teḥreq. Bṣaḥ telha ad teqli cwiṭ akka deg wudi-yaki. Tura ad d-ddmeɣ nnefṣ litr n uyefki. Ad s-d-rnuɣ yiwen cube de bouillon Jumbo. Akka. Ad tt-rwiɣ avec un fouet. Iwakken ad imḥeq yakk lfarina. Akka kan rwiɣ. Ad yuqem cwiṭ lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan. Akka. Attan tura tewwa la béchamel. Ma tettwalim ad tbeqbuq akkaki. Ad teǧǧem daɣen akka cwiṭ. Akka. Ad as-senseɣ. Tura ad uɣaleɣ ad d-ssewweɣ rruz. Tuqmem daki yiwet n tejɣelt n wudi, tejɣelt tameqqrant. Ad s-ternum daki tlata tjeɣlin n zzit, iwakken ur iḥerq ara wudi-yaki. Ad s-d-rnuɣ tibṣelt-nni aqliɣ. Ad t-ǧǧeɣ ad yeqli cwiṭ lebṣel-agi. Atan yeqli yakk lebṣel-agi. Iḍerq-d yakk lbenna-s. Ad smireɣ rruz-agi ssudmeɣ, kkseɣ-as akk aman-is. Ad t-qliɣ cwiṭ di lebṣel-agi. Lebṣel. Tuɣ le cube de bouillon. Akk cwiṭ n lemleḥ. Akken ad yesarben. Akka. Kul ḥaǧa ilaq ad as-tuqmeḍ lemleḥ-nni-ines. Ad tefkeḍ cwiṭ n lemleḥ i wakken ad tibnin. Akka. Lebṣel-agi yakk ad s-d-yefk lbenna, lebṣel, le cube de bouillon-agi, Jumbo. Akka. Ad t-ǧǧeɣ ad yeqli cwiṭ. Ad t-regguɣ kan akka kan si tikkelt ar tayeḍ. Tura mi yeqli yakk, yecreb yakk lbenna-nni n wudi yakk d lebṣel. Ad s-d-smireɣ daki rebɛa lkisan n waman. Ilaq kul yiwen n lkas n rruz ad as-tuqmem sin lkisan. Ad yeww, ad yecreb yakk aman-agi. Ilaq ad ten-yecreb. Akken, i wakken ur ṣeffayeɣ ara ad ruḥen yakk lbenna n waman-nni yakk. Ad t-ǧǧeɣ akka ad yeww. Atan tura yewwa, yecreb yakk aman-nni. Ad as-ssenseɣ. Voilà. Yecreb-iten irkul, en plus yewwa. Tura ad d-ddmeɣ un plat. Ad ddmeɣ tijɣelt. Ad ssuɣ cwiṭaḥ la béchamel. Akka. Voilà. Ad rnuɣ une couche n rruz. Sɛedleɣ yakk akka. Ad s-d-rnuɣ une couche la sauce-nni uyaziḍ. Atan amek i tewwa, ilaq ad s-teǧǧem cwiṭ n waman, ur tettkaw ara, iwakken rruz akka ad yecreb la sauce-agi. Ad d-yas bnin mliḥ mliḥ. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Akka. Ad s-d-rnuɣ la béchamel. Ad tt-ssuɣ d usu i winnat, i rruz. Tura ad s-d-rnuɣ une couche daɣen n rruz. Akka. Ad t-id-kemmleɣ yakk rruz i d-yeggran. Ad s-d-rnuɣ tura la sauce i d-yeggran. Ad tt-smireɣ irkel. Tura ad s-d-rnuɣ, ad s-d-rapiɣ akka fermaǧ, u ad t-rreɣ ɣer lfur, ad d-yeḥmu, les gratinés, les sauces-agi akk ad kecment ar rruz, ad yeḥmu mliḥ mliḥ. Akka sima yeḥmu 15 saɛa neɣ 20 dqayeq, ad t-id-ssufɣeɣ. Atan tura yewjed, kfiɣ yakk arapi ufermaǧ, ad t-rreɣ ɣer lfur. Atan tura ssufɣeɣ-t-id si lfur. Ad wen-d-fkeɣ yiwen uḥric. Atan. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Il est très bon, bnin mliḥ. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires, partagez-t s twacult-nwen d les amis. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.